banjir nih. KM berapa nih? Pacak berenangan gitu, mana olahraga. Nah, tak jauh-jauh lagi ke Sungai Musi. Sini baik nah, Min, ingat Min. Min, sekep banjir Min, gila Min. Min, sekep banjir Min, dah lewat Min. Pasar ujung. Pasar angin, harusnya Min. Min. Oh, Min, depan BDC Min. Pagi hujan deras, habis hujan deras no. Banjir Min. Pareja Min. Lewat sungai. Ini sungai guys.